Michĩvo renondépe che maitei taheja. Maitei rory, maitei Abel Benítez-pe ha avei che ñane renduharakuéra Radio Popular rupive. Ñag̃uahẽ pe mba'ete kangýpe porque rojatrasaimi porque rojapo peteĩ servicio de auxilio peteĩ ore angirũ oñaproblema-pe ivehículo ha agueru raẽ chupe. Ha péva la aju pene rendápe ojahasýpe aju jeýne pero ojapo ocho días aja Abel. Ocho días ojapo che. Ha ág̃a ambue ambue domingo piko el 15 este día mboy el 6 el 6 ha eh el 15 piko araka'éta el 14 rire 14 rire sí señor lunes piko ah sí y el, el 14 domingo ha el 15 día de la madre. Entonces, este, ya es ánimo de que tenemos que tener siempre el respeto a la madre, el respeto a los padres. Ñande ru ha ñande sýpe ko ña ñamomba'eguasu-arã ha jajapo-arã la ha'e he'iháicha ñandéve. Ojerureháicha avei ñandéve Tupã. Tupã he'i ñandéve jaiko porãníke jahayhúke ñande pehẽnguépe he'i. Ha upéva jajapova'erã. Madre idolatrada héra peteĩ ñande polka paraguaya. La mejor música del mundo es la polka paraguaya. Entonces, madre idolatrada, upéicha héra. Polka paraguaya, pa jeporeka ñande a ver como paraguayo. Ha ñanemandu'a oĩna don Porfirio Urbieta Olmedo ha'e hekove jeýma akue are, pero opyta maitei rory maymáva musicokuérape, mba'e mbopuharakuérape ha mba'e purahéi apohakuérape avei. Joya de las joyas, prenda de las prendas, hada de las hadas. Kóicha rohenoirõ añecontentare che symi porã. Perlas y diamantes, piedritas preciosas, auriazuladas. Ava amba'égui ko Tupã napone raka'e mama. Yo rindo mi culto de adoración al Supremo Dios. Ha upégui añesũ ha atupãnói ndéve che symi. Porque para mí madre aquí en la tierra no existe dos. Oye, oye, Eva, sy ko yvy ári peteĩnte oĩ. Por eso en mi esto te rindo mi culto, madre idolatrada. Tomoñe'ẽmívo nde rekovetépe che symi porã. Así estoy cumpliendo mi deber sagrado, mamita adorada. Ag̃uíta mano ja amopotĩma che renonderã. Yo rindo mi culto de adoración al Supremo Dios. Ha upégui añesũ ha atupãnói ndéve che symi. Porque para mi madre aquí en la tierra no existe dos. Oye, oye, Eva la de aripeteinte oí. Oye, oye, Eva la de aripeteinte oí. Ha upeichaite pe he'iháicha pe purahéi. La sy ko yvy ári peteĩnte oĩ, he'i. Una sola, la madre, entonces tenemos que valorarla, tenemos que respetarla. Entonces va mi saludo, mi aprecio a todas las compas del, de la promo 69. Oimévarã oje ojepreparáma hikuái oñekosina hag̃ua. Y entonces ayúdenle a su madre. Hoy estamos a, a una semana del festejo de la recordación. Pero todos los días es el Día de la Madre. Un saludo fraternal a todas las mamás de la promo 69. Entonces, péicha la ñane rembiapo jajapo. Peteĩ comentario, un comentario de la valoración, del respeto y la bendición. Pe Tupãnói. Nde piko ave le Tupãnói nde sýpe? Re Tupãnói? Ha má, má he'i nde Tupãnói hag̃ua? Eh? Má he'i nde? Ñande sy kuéra ñañe mitã'i guive ñamotupanói la ñande sýpe ha ñande tiópe ha ñande rúpe ha upéva ñande sy kuéra ojapo. Ha upéva heta sy ndojapovéi. Ha entonces la mitãkuéra notupanoivéi. Ha la tuichave oho katu méno. Ha'etévaicha ko otĩa la otupanoi hag̃ua isýpe. Péango ndapéichai arã. Tenemos que, el principio del respeto a nuestra madre, a nuestros padres, a nuestros semejantes, a nuestros tíos, a nuestros abuelos, son la bendición. Ha ndikatúi jajapo la ha'ekuéra ndoipotáiva. Upéicha arã. Ñañeha'ãmína pe aja Vamos a ver si podemos con las madres modernas. Ha'eténgo ku ivaía la oñeha iporã, chéve g̃uarã iporãite. Ahecharamoite ha aguerovy'aite la ahecháramo peteĩ tapicha tuichave. Ahecha jepi pe mercado-pe oúva kuñakaraikuéra la imembykuéra kuñataĩ, ikuimba'e karia'ýma ha ou otopanói la isýpe. Qué lindo, iporãite, iporãite péape. Péape principio de, de valor, es, es un valor cultural y religioso. La ne tupanói, ñande ñatupanói ha jahayhu ñande, ñande kakuaa, ñande kakuaa, ñanemongakuaa akuépe aja, ñatupanói arã. Es una, un, una señal de agradecimiento. Jahayhu arã ñande retã Paraguay. Neporã che Paraguay, estamos en la, en el aniversario de nuestra independencia, 14 y 15 de mayo, aniversario también de la festividad de Kuruguaty. Ñande táva Kuruguaty ombotýta avei este peteĩ aryve. Neporã che Paraguay. Oiménepa ko arapýpe ndéicha iporãva tetã, ojeguapáva yvotýpe, omimbi ha ojajaipa. Tovéna ku pyharérõ tajahecha pe jasy, arapegua ramoguáicha omyasãirõ iñasãindy, Arapegua ramoguáicha omyasãirõ iñasãindy. Che Paraguái rasaharã, ndaipóri chéne mamove, che Paraguái ndéve ha'e, rohayhuve káda ko'ẽ. Che Paraguái rasaharã, ndaipóri chéne mamove, che Paraguái ndéve ha'e, rohayhuve káda ko'ẽ. Pejúna mombyryguáva pehechami che retã. Katuetei pejuhúne tory joayhu ha po'a. Ko'ápe jeko ymágui Ñandejára oiko guata ha ipyporépe oheja hetaite mba'e porã. Ha ipyporépe oheja hetaite mba'e porã. Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove. Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve káda ko'ẽ. Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove. Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve káda ko'ẽ. Jahayhúva'erã ñane retã Paraguái ha he'i haguéicha hína ko purahéipe, katuetei rejuhúne tory joayhu ha po'a. Ha ñande po'áta ápe ñamba'apóramo, ñamba'apova'erã, ñamba'apova'erã ñamba'apoháicha ambue hendápe. Un saludo cordial a todos los que están lejos de, del Paraguay, a mi gente que están lejos, estaba recién eh, analizando el por qué dejó de, de, de pedirse la bendición. La bendición. ¿Cuál es la razón que no se pida la bendición? Parece que dejamos de quererle a nuestro Dios supremo. Ndajahayhuvéi voi la ñane ñande Tupãme ha upévare ha'ete ha'ete ndajahayhuvéi avei la ñande sy ha ñande rúpe ha ambuépe avei. Upévare estamos haciendo un análisis eh, desde la radio 105.1, la digo, 95.5. Eh, estamos analizando esta cuestión del por qué dejó de pedirse la bendición. Entonces, el principio del respeto a la familia es pidiendo la bendición. Hay una llamada, muchas gracias. Vamos a atenderle. Buen día, buen día. Mba'etekóiko hína Jacinto Vivero profesor. Mba'éiko karai Luis, mba'éichapa nde ko'ẽmi che angirũ. Ha upéiko ojapysaka nde rehe ne rembiapo polka ichamame. Eh, polka ichamame. La ñande polka paraguaya ngo ijoheipyre nde. Upeichaite mbo'ehára ha heta mba'éko ja'eko ñande la Ñane retãmente ojepurúva ha ñane retãmente jatopáva, ndajatopái ambue hendápe. Upeichaite ha heta mba'e la ojepurúva va'ekue ndojepuruvéi. Ko'ag̃aite chemandu'a hína pe tupanói, mitãkuéra, kuñataĩkuéra, mitãrusukuéra ngo notupanoivéi la isýpe ni la itúvape, Luis. Mba'épa nde ere upévape? Ha oĩko peteĩ mba'e mbo'ehára Chéko siempre añe'ẽva che programa-pe asaludávo a todos los a todos los amigos che siempre domingo musical folclórico-pe ha'éva mbo'ehára siempre ha chemandu'ánte la Óscar Acosta-re pero upéva pe televisor otuvo oñe'ẽvare siempre cualquier santo ára Oñemboaje jave ko ha'e he'i mbo'ehára para el pueblo católico, peteĩ tal, tal santo ára he'i. Ha upéva ko che siempre ajapóva mbo'ehára, siempre che asaludado la che programa-pe, che ko aikuaa que la jajapóva ko programa ko hetaiterei ñanerendúva oĩ. Ha entonces siempre arekóva la domingo musical folclórico-pe amomaiteíva la che audiencia-pe. Siempre ha'éva la pytu'u ha ára ha siempre tapichakuéra oho la iglesia rupi omomba'eguasu Tupã Marangatúpe ha upéi katu ja osẽma ojapo la iactividad familiar, iñencuentro familiar ha ko iglesia ja'e ombo'ehára diferente congregación-ma ko ja'eko ñande apytépe, yma niko peteĩnte ja'eko ko'ág̃a ko diferente Congregaciones religiosas-ma jaguereko, che respetuosamente péva ha'éva que entonces diferente creencia-ma, entonces upéicha upéinte mbo'ehára che atopa ko'ág̃a la pende comentada hína, porque ápe ko ñande ñande reta hína ko ñande pueblo-pe, ha entonces de diferente congregaciones religiosas-ma ápe ñaime, pues ndaha'evéima la peteĩ reheguánte. Entonces los otros tapichango de la otra iglesia ngo no aceptái voi mbo'ehára la pe Tupãnói. Entonces. Entonces okakuaáma heta la ñane jajehe'apáma ojuehe. Ndaha'evéima la yma, por ejemplo, che heta mba'e aikuaa ombe'úva nde ahí ñande che la ñande rekohápe cada uno ñanembovy va'ekue. Entonces ko diferente creencia ma ñaime pues cada diferente interpretaciones ma ñaime pues che respetuosamente péa ha'e aje porque atopa upéicha pues heta apytépe aiko che publicidad mi umíva por ejemplo asẽ acobra hag̃ua ha upéicha avei heta ñande pueblo-gua ñande rapicha kuimba'e ha kuña ndive akomenta pues aje. Upeichaite, upeicha, upe, upe, hína upeichaite. Pero ñande retavéngo la católico apostólico romano. Ñande retave la cristiano. Ahora, la culpabilidad niko che aheja hína sy, sy cárgope, porque ha'éngo la omotupanói va'ekue la imemby. Jepémo ne'ĩra oikuaa hína mba'eve la mitã jyva ári oiko ha omoĩ, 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 ojarra la ipomi omoĩ péicha tupanóike. Nde, nde abuela-pe, nde sýpe, nde, nde, nde rúpe, nde, nde padrino-pe, umíva ojapo la sy. Upéva sy cárgope opyta. Pero upéiko ereha nde ou la otro religión-gua ha mba'épiko ha'ekuéra oúta o he'i ñandéve la jajapo va'erã ñandéko ñakontinua la ñande ñande forma de ser, la ñande ñande obediencia ha la ñande respeto. Ha'éko che. No, upéicha péina mbo'eha, o sea, che amog̃uahẽsénte hína la diferente ha'ekuérango oĩma ñande apyte rupi ahí okorre pues ajeha, entonces a veces ya ndaha'evéima la peteĩchagua meme pues la ojoapytéipi ko ñande pueblo-pe ñaiméva. No, ndaipóri Ha upéicha problema. upéite ko la oĩ péva pues ha Ndaipóri. pe asunto de Tupãnói, por ejemplo, ko oúma la modernización ha hetaiterei mba'éma oĩ ko mbo'eha la mamakuéra nombo'evéi la familia-pe ko'ág̃a, upépe Upépe, upépe. familia mboriahu, por ejemplo. Upéicha opi ko'ág̃a che heta mba'e fracaso. Che ko heta ndive ñe'ẽ con deporte ahí. Ha atopa hína heta fracaso va'ekue umi juventud orekóva noaprendevéi trabajo hogapýpe, upe og̃uahẽ imomento, og̃uahẽ la tiempo, ikuñataĩ, ikaria'y, ha oipotáma la ikosarã, heta mba'éma oikotevẽ, ndaipu'akavéima la papá, ndaipu'akavéima la mamá. Ha ha'ekuéra ndovaléi ogapýpe empleado doméstica uno ndoikói mbo'ehára porque ndojejapokái chupe Ha upe, upe, upéa, upe, upéante, upéanteko la oĩva, ndojejapokavéi chupekuéra ha Pe mba'e, mba'ére la enseñanza del otro, hogar, mba'ére la otro, che, che pe rendu. encuentro, pe comentario entre familia, porque ymángo chéngo mbo'ehára akakuaa peteĩ familia oreko'ỹva, imemby'ỹva ha ita'yra'ỹva akakuaa, pero Upéva pa'ũ rupi che aiko aĩ la madre y padre de familia kuéra apyte rupi ha siempre oĩ a la cocináme, o sea tu la cocina ogaguy rupi pe jotopa entre familia, la mesa familiar oñekomparti oñondive entre familia ojeguapypa pe mesápe ojekaru oñondive oñekomparti oĩ la mamá, papá upépe ome'ẽ la iconsejo la ifamiliape. Che ko heta Brasil mitãvépe umía apyte rupi aikópy ha ahendu aje. Entonces umíango ko'ág̃a rupi mbo'ehára ndaipoivei oĩ pe ñomongeta formalmente pe familia ndi, porque peteĩ oguapy la mesápe otro ndaipóri, ág̃a upe ou upéva ndotopavéima mavave, oĩma peteĩ desintegración. Desintegración social la oĩva ko'ág̃a mbo'ehára la entre familia ha upépe ko la ou ogue oho ñandehegui pe ñande ja'éva hína pe che por ejemplo aha amo profesor Lorenzo Valle-pe ha aha la San José de los Arroyos-pe ha upépe oĩ gueteri pende hína ko'ág̃a la mitãnguéra ha persona mayor, tanto juventud ha pe Maracanáipe oĩ mimiete ilugar ahí la ojapóva hína pe ñande ko'ag̃aite hína pe ojerure bendición a su mamá, a su padrino, a su tía, a su abuelo. Ha ko'ág̃a niko yma ko pe abuela, abuelo umi ojehayhueterei va'ekue ha ko'ág̃a ko ndojehayhuvéima oĩ la abuela ha la abuelo umi Ha upéva hi'ã hi'ãvarã hi'ãvarã ñanerendúva oñeha'ã ojapo. Porque realmente la ñande rógape jakaru la hora ojekarúva la ndaha'éiva noĩva tembiapohápe ohóva omba'apo ha ndoukuaái la okaru pe asajegua gracia de Dios he'i oĩngo ja'uva'erã oñondive la oĩmía. Ani ág̃a ko'ág̃a oĩ heta he'íva no che nda'uséi péva, no che nda'uséi. No, ñande róga ndaha'éi hotel, ndaha'éi bar. La upeichagua ndohóiva, ndohóiva, no, la oĩva, oĩ okumanda, ja'u kumanda, oĩ oipokue, ha upéva, upéva upe principio de valor. Se llama valor, valor cultural, upéva ha ndojejapovéi Luis. Ha upéva, upévare che la akomenta péva, ha hi'ã ñanerendúva, ha nde avei ñacoincidi ñaína. Ndikatúi ñande ña jajapo la ambue tetãgua he'íva, ni la ambue religión-gua. Ñande ñande religión háicha, ñande cultura háicha, péva jajapo va'erã. Upéicha mante jaha porãta, porque upéicha rupi oiko la apañuãi la dentro de la familia Luis. Desintegración. Sí, señor. Desintegración péva ñambo'ehára pe nereimevéi ojuehe pe peteĩ ogapýpe. Ñaiméramo dividido como mbo'ehára ndaikatúi oĩ diferentes pensamientos ha diferentes creencias-pe, ndajahaporãkuaái ni trabajohápe mbo'ehára. Upeichaite. Ha péicha amigo mi che la penendive che ñomongetami ha Avy'aiterei la che asaludalo. Avy'aiterei la che rendu haguére ha ña ndaha'epy ndaha'epy me'ẽmo'ãiko ndéve. Péro ahendukáta maymáva ohendúva radio 95.5-pe. Mburukuja héra peteĩ polka Luis Alfonso opurahéi ha'e Mi Pasionaria, upéva héra mbo'ehára Mi Pasionaria. Mi, mi Pasionaria héra. Oĩko la confusión muchas veces mbo'ehára, oĩ la Pasionaria ha oĩ la Mi Pasionaria. Okuehe ndojejerure ndepy la Pasionaria ha osẽ Mi Pasionaria-pe ha oĩ la Mi Pasionaria upéva che la agrava va'ekue. Ah, Mi Pasionaria. Pasionaria oĩ hína upépe. Ah, ya. Mi Pasionaria. Ñande lado, oĩ la Luis Alfonso. Pasionaria ha péva Oĩ voi peteĩ ko'ápe. fuerte abrazo mbo'ehára ñanendúvape ha maite Guajuã, ña Teresa Guajuã katuete ko'ã japysaka hína. Ha Ohóma chupe. kuñakarai añetetehápe ifolklorista. Oho Heta mba'e mamá una cosa oguereko con certeza hína oaportamíva nendive la cualquier experiencia ha'e tuicha jepe imitãve ñandehegui pero orekóma avei la experiencia ko che ko ahendu akuénte avei la ombe'úvapy ndaha'éi la ahecha akue pero lastimosamente ko ndahechái va'ekue pero No. la che experiencia mína che aiko hami hague rupi ahasami hague rupi ha ajeguerekomi hague rupi avei ko ahendu akue che che mitãvépe opyta che py'achakãme. Ko'ág̃a ko mba'eve guasúma imbo'ehára ndopytavéi che la ko'ág̃a iñahendúva pero pe che mitãvépe guare ahasa akue experiencia con los amigos. Che ko atopa mbo'ehára heta che kakuaa irũngue ko'ág̃a oikóva ko oñondie. Ere haguéicha ndéve pe roguerekomía ore rógape roikũmbýva ko oñondie. La oĩvo la kumanda oikũmby chupe la kumanda, oĩvo la mbai la oĩmíva yma oĩ ojepuruve akue la che che mitãme ko Pokãne'a oĩ oĩ akue oĩ akue pokã pokãnte oĩ oĩ akue ha yma la kiveve kiveve he'ẽ juky umíva a veces Kiveve kiveve rorakyra vori umíva ko ñane rembi'uete ymaitére. Sí. Ha chendie ko upéicha ombo'eha che ndachesaludavéi ko'ág̃a che ko atopa jepi ha ndachesaludavéi umi umícha roiko akue rohuga ko oñondive la trompo arasa romopyrỹi akue oñondive la trompo yvyra umíva chendie okakuaa akuéngo atopa jepi varias veces ko kuehe votohápe mokõi atopa ha ndachesaludái hikuái ha ndaikuaái mba'épa la iporte porãma ha'ekuéra ha che hecha por lo menos che che hecha'i aje ha'ekuéra Luis, omomba'e Luis, pero Luis ha'éta nde ndovaléi nde py'aro upévare, upéichante aĩ upéva, ni nde nde nandepy'arói mba'eveichagua ndive, ko nandehecháinte ra'e, osea ndehechái nde oguereko otro preocupación aja. Ha, o lo que pasa como deja ko'ág̃a ojejapurapa voi, ko'ág̃a ko uno he'i nde ahecha ko parte eime ha nañe'ẽi nde porque ajapura he'i, péva ko la oivéva mbo'eha ko'ág̃a la. No, apuropepáko lo mitã oikóne. Bueno. Ha chéko siempre la arriba ojapo'a'ỹa pende ndaikuaái che mba'e niko la pona después una vez la ajapura pe peteĩ yvytu hatã che jagarrárõ guare ha negativa guahẽ pya'e la upérõ la ajapura pues ha una vez ma ajapura pe mbo'eha. Agradecerte mbo'eha ha ñahendu katu la música. Ñahendu katu, ndovaléiko ñande py'aro ha ndajajojái voíko Luis. Ñahendúpy, mi pasionaria he'i. Pasionaria flor paraguaya, mamópa oiméta nde rasaha, neporãite che rohenóiva, Urukuja pe mitãkuña, ojajaipa ko pende resa, iñapopẽ ko ne akãrangue, ha nde recháva nemomorãva, ipy'aitégui che javeve. Jasy ra'y ko nde tyvytágui otĩ voíva mitãkuña, resẽ jave rokupyhárõ, ha'e joguéma mburukuja, ya he cruzado por mil caminos y nunca he visto la ndeichagua, esa belleza nde rerekóva che ndatopáiva mburukuja. Toda la rosa, todo la lirio, toda la flores hesakã ha entero umíva oĩ haguéicha rerapykuépe rehejapa romoñe'ẽne roadorane ko yvy ári aime aja cada momento rohetũségui che tarováta mburukuja. Hasýpe aju jey, Kuruguaty ne renda, ko año pyahu og̃uahẽre aru ne remaitei. Ha ikatúrõ aike chemi sapy'a nde yvotytýpe, tahendukávo pe kýpe che purahéi mbykymi. Che ahóva pende rehe, ohecháva opa che képe, ajúrõ pende apytépe aguapy jaterere. Presidenta rapekue. Residenta rapekue ipuentepáma ko'ág̃a, sí señor. Jaju hína Paraguay lado yma jaju Coronel Oviedo, Mutuy, upéi jaju mba'éiko héra Kapi'ivary, Jasykañy, upéi jaju ñaĩne ñag̃uahẽ hag̃ua. Yvy, yvy pytã ári he'i a lo mitã va'ekue. Ha upévarengo he'i hína, ko'ág̃a Residenta rapekue he'i, ja ipuentepáma ko'ág̃a he'i. Ha mbatay ári ohasáma he'i, ovevéa mba'yru he'i, ha péago peichaite. Pe mbatay hína peteĩ arroyo, ha upéva ári ipuentepa, iporã ñande rape. Oĩ ñane angirũ ñanendie Benito Samudio, ou ha'e barrio San Francisco Fortuna-gui. Ha ndikatúi oheja tesaráipe ikerairũne. Doña Hortensia Aranda Martínez ha'e omboty peteĩ ro'yve ko ára ko. Méa ja osako'íma nde karai Benito reho ag̃aite porque ja oĩmbáma hína la la ojesako'i. Eraha la erahami arã he'i peteĩ che socio egata ha oreinvita ore rohóta ahí a ver ndiamo. Barrio San Francisco, Fortuna-pe ha'e oĩ. Ha péa ko purahéi omomaitei hag̃ua doña Hortensia Aranda tajehasa porãite heta ne resãi tapiaite. Omombe'u che don Benito nde ndekatupyryha heta remba'apo heta nde deprovécho heta remba'apo heta ndive mba'apo pe asistencia de salud-pe. Entonces, felicidades doña Hortensia ha terehasa porã. Aikove reve hi'ã revy'ami chendive Sapy'amínte jepe ndaikatúi ramo are Ani amano rire nderehe ipepyhare Taikuépe ne ko'ẽ reimeségui chendive. Aikove reve hi'ã vevyimi che pojopy Che korasõ tahory tovy'a tahetia'e Ani amano rire pe che ári rejeity Reñohẽ nde resay ndaha'éi mba'evete. Aikove reve hi'ã pumbyry che renói, che apysápe tahemói ahendúvo ne ñe'ẽ. Ani amano rire mombyrýgui rejua'i, jechaukaségui rei rejúva che rechase. Aikove reve hi'ã che jopói yvotymi, peteĩ ha'eñomi avy'áta heseve. Ani amano rire yvotytýpe che moĩ, upéva vyrorei opáma che rekove. Aikove reve hi'ã che rehe reñembo'e, pytu'úpe taikove tovy'a che kuaaha. Ani amano rire Tupão remyenyhẽ, pa'i remoñembo'e opáma che vy'arã. Aikove reve hi'ã kerami pupe reju, mbaraka regueru javy'a oñondive. Ani amano rire aty guasu nemoirũ, yvy remosununu rembovy'a ambue. Aikove reve hi'ã ñe'ẽ poty mbykymíme, reg̃uahẽ che tapỹimíre che jopói hag̃ua pype. Ani amano rire che tyvýre remoĩ, ñe'ẽ jeguapa rei ndaha'éi mba'evete. Aikove reve hi'ã revy'ami che jave, ñamyeñói oñondive mborayhu mimbisaka. Upe jepe tambota amo yvága rokẽ, topytu'u che rete yvyguýpe topyta. Aikove reve hi'ã héra ko purahéi kóva. Ha péva oguerahaka hína don Benito Samudio ña Hortensia-pe. Ciertoite oikovére ña Benita, ña Benita ha'e doña Hortensia ohóta karai Benito ag̃aite va'erã. Ag̃aite ohóta ne rendápe ikatu hag̃uáicha pehasa porã ko asajépe. Emboty peteĩ ro'yve. Iporã péva ha hi'ãite niko ja ñanemandu'a ha ñeha'ã ndaha'éi voi la ñanemandu'ánte. Ñañeha'ã jajapo la yma guare. Ja pe karai ojapóva purahéi Salud che kuruguatýngo he'i, Mamo piko oimemba umi yva ka'avy. Ko'ág̃a ko ndaiporivéi la yva ni ñande rógape. Ha mba'égui ndaipóri, pórke nañañotỹi, ndajarekói pe naranja'a. Ha ambue oúva nde rechávo nemomaiteívo katu primeroite ojapóva ipojái la ne naranja'áre. Ha'e nde'íri ni ni ikatúiko ha'umi mante ojagarrántema ha hógape noñotỹi, mba'éi nereñotỹi, mba'éi nereñotỹi la mandarina, No, porque ndoikói, porque pe amóva. No, ñañotỹ'arã, ñañotỹ'arã ndikatúi ejevure Tupãme añangareko hese. Ndaha'éiko la ejevure reñosẽchára. Ave oĩvéteina mandarina aporãina. Ha mango, mango la oikoreivéva upéva Tupã mba'e voi. Ko, ko año kóvape hasypa, pero no, ñañotỹ'arã la yva. Upévako ñepytyvõ porã hína, pyhareve asaje upéva jopy chupe peteĩ mbohapy naranja mba'e, mbohapy mandarina mba'e, mba'e guasu. Peñotỹna che, mba'éiko ndapeñotỹi. Ha upévango yma la ñande róga, ore róga naranjaty va'ekue, naranjal. Ojejapo peteĩ chamame ha oñembohéra Viejo Naranjal. Ehekami nde Abel, Viejo Naranjal, porque Corrientes ha Paraguay ko peteĩchaite, ndatuichái la ive'ýre, pe río Paranárente la oje, oje icerco. Ha péa río Paranáre ehasa ha ja rehóma. Corrientes-pe ha Corrientes-pe oĩmbaite avei la ape naiporãinte la ijyvykuéra, ha'ekuéra ijyvype ha heta yno'õ ha oñeñotỹve avati, por ejemplo, ha'ekuéra ndoguerekói voi, petỹ ndoguerekóinte avei ha la oguereko hikuái arroz, arroz. Ñandúmi, hermano Barrios, viejo naranja. Cuántas veces conversando con la luna, recordamos de aquel viejo naranjal. Cuando dulce y morenita cual ninguna, tus promesas perfumaban el azar. Ella linda plateaba refulgente y tu imagen adornaba aquel hogar. Yo en cambio por quererte tiernamente, solamente te besaba sin cesar. No importa mi vida que pasen los años, y ese amor sincero no puede morir. Para mí en la vida no hay desengaño, y siempre a tu lado quisiera vivir. Lo que hizo de nosotros el cariño, aunque quiera no podremos olvidar. Esos besos que cambiamos desde niño, de la mente ya jamás se han de borrar. No importa mi vida que pasen los años, y ese amor sincero no puede morir. Para mí en la vida no hay desengaño, y siempre a tu lado quisiera vivir. Viejo Naranjal he'i péa ñane Los románticos hermanos Barrios péa chamame jarýi ko'ã ñahendu oiméva hetaiterei la oikuaáva. Ha ambue, ambue chamame héra Rincón Dichoso, Rincón Dichoso. Péa ñahendukamíta avei ápe oĩ ñane angirũ karai Benito Samudio ovy'a ohendu la chamame hína. Entonces jaguerovy'a hendie ohayhúre la ñande polka ha ñane chamame. Ha. canoas con trinos celestiales aumentan la fortuna que no soñé jamás. Una mujer que comprendió las penas de mi corazón, una mujer que me brindó el bálsamo de su pasión. Tan solo yo quiero cantar la dicha plena de mi ser y en mis versos recordar lo que ha podido una mujer. Hoy yo gozoso canto y olvido las tristezas que aquel ayer infausto minó mi corazón. Y digo emocionado a la que con tibieza sacara del letargo la más muerta ilusión. Una mujer que comprendió las penas de mi corazón, una mujer que me brindó el bálsamo de su pasión. Tan solo yo quiero cantar la dicha plena de mi ser y en mis versos recordar lo que ha podido una mujer. Ha péa ko purahéi Cochabambápe omombe'u vai la moõpa ha'e oiko raka'e aja heta naranja týra hóga jerére guyra ñe'ẽmante oñehendu guyra raity heta ha ko'ag̃aite peve upéicha. Amo che ka'atýpe amombe'úta peẽme pe óga jerére ou niko akã'e, ou niko paloma, ou ambue yvyra oĩháicha ovy'a porque upépe noñe noñepersegíri chupekuéra, noñeha'ãi hondítape. Entonces umíare oheka ha'ekuéra la oikomi hag̃ua ha umícha va'ekue. El respeto a la vida de los animales. Ha lo mitãngo ko'ág̃a oguata guive oguerahapa cocináme ndéve. Péa ndapéichai arã. Ha ñañeha'ãrãngo ñamongakuaa la yguasu, la ype, ha ikatu hag̃uáicha la ñaikũmby aje umíva Tupã ome'ẽ voi ñande, péro ñamongakuaa. Ambue, ambue chamame héra Rancho Florido, péa Hermanos Barrios ograva pyre avei oheja ñande apuapu jerépe. Maitei rory maymáva ñane renduharakuérape. 0971 847 780-pe. Perahaka la pene mensaje, pejerure la mba'epúre ha 0986 ñane mba'e 85 ha upéi 95 88 88. 95 95 88 95 0985 95 95 88. Péape jajapo hag̃ua algún comentario, jajerure hag̃ua ñane mba'epu ha pesugeri hag̃ua ñaime hína en el, en el mes de la independencia y en el mes del aniversario de Kuruguaty. Mba'éicha héra ñande purahéi? Rancho Florido. Em meu modesto ranchinho, aonde eu nasci só pra te amar, pra ver meu peito igual um grito. Hermanos Barrios hína Rancho Florido. Hermano Barrios péa upéi ñahendúta hína péa ko chamame ahí péa ñane angirũngue ápe ha'ekuéra chamamecero ahí ápe brasilero oĩva oĩva Río Grande do Sul. Nda'éiko Río Grande do Sul, Mato Grosso Sul. Eh? Ñahenduvévo purahéi ojejerure ñande mi viejo, mi viejo pago florido. Péicha hína la péa peteĩ oho va'ekue mombyry. Pago he'i va'ekue ivállepe, oho mombyry la iválle hikuái imandu'a. Ñahendúina hermanos Cardoso, umíva hína peteĩ músico-kuéra katupyry chaqueño ha'ekuéra. Péa mi viejo pago florido. Remontando el viejo río, hacia el norte volveré. Llegaré a los pagos míos y de allí ya no me iré. En los campos de algodón y en los montes de quebracho quedaron mi corazón y mi sueño de muchacho. El viejo rancho querido, la sombra de la ramada, como quiso mi destino que todo aquello dejara. No hago más que recordar aquello que ayer dejé. Mientras aprieto el parche, ya siento que volveré. He de volver a mi pago donde crece el urunday. He de volver a mi pago porque como él no hay. Al recordar todo aquello me nace en el alma un llanto. Como no quiero llorar, me consuelo con mi canto. Mi viejo pago querido allá, ¿quién no quiere volver a su pago? Y siento que volveré. Y ha'ekuéra oho va'ekue sur gotyo, oho provincia de Buenos Aires, oho Buenos Aires capital-pe, ha'ekuéra ouse jey, al norte volveré, dice. Los hermanos Cardoso. Entonces, péicha ñamombe'u, ñamombe'u hína la ojehúva. Ojehúva kuénteko la oñemombe'úva he'i niko. Kuehe niko día de los abuelos, felicidades a todos los abuelos, a todas las abuelas. Kuehe niko oñe, oñe, oñeromandu'a upéva, día de los abuelos, ñamomba'eguasúke jaguerekóramo gueteri en vida ñande abuelo, ñande taitachu he'i ambue ñe'ẽme ajépa. Entonces, este ña kuehe oñe ha ka ka ko'ẽreíre voi, teía ko'ẽrõ ko'ãmbyérõ cada día ñande ñaromandu'a ha ñamomba'eguasúarã ñande taitachúpe, ñande abuélope. Ha ñahendumína peteĩ purahéi he'íva nda'igústoi nde rehe'ỹ péva este ña Hortensia Aranda Martínez ogueruka karai Benito Samudio-pe, ndaigústoi nde rehe'ỹ he'i. Ñahendumi péva Abel Benítez, ñahenduka karai Benito Samudio-pe porque ñandeigustovéima nde rehe'ỹ he'i ña Javai, ñande, ñande patrimonio inmaterial de la humanidad ha'e hína. Ñahendumi. La ko'ã mba'e ñahendúramo ha japorohayhu porãramo ijetu'úva ñanendie. Hetama apadece reho guive che reja. Ne'ĩravei aikuaa peteĩ ára tory. Upévare hyambyaty puraheirã che ñe'ẽ. Añepyrũ ha'e techaga'u, vy'a'ỹ, tasẽse, kane'õ, topehýi, ñembyahýi sogue rehe. Ipohýi ko asunto guáre. Reho guive apyta che añorei añe'ẽ Naiporãvéi mba'eve che rekove ikangy Ni che jeheko yvoty ndarekovéima paciencia Ipukúva la ne ausencia Ndaigústoi ne re'ỹ. Mba'etekóva Diógenes y Francia, nde raháma nde arcoláva. Nde rogamíre ama'ẽ ha ne reiméi che kama Ko che vy'aita rova asuspira mombyry Ojeyvyvo kuarahy che resay oñehẽ Ha amokãvo ha'e Ndaigústoi ne re'ỹ. Ha pe amo Río Paraguay mboypýri katu Roque Sáenz Peña-pe oiméva mitã Negro Medina oma'ẽmbopu vai hína. Pohýi la ka'aru chupe. Upévare ajerure reju jeýnte hag̃ua. Techaga'u toguepa oikóva che mbohasy. Ejúna taipiro'y che korasõ osufríva. Apenaitéma he'íva ndaigústoi ne rehe'ỹ. Ijetu'u ko mba'e ko asy. Ndaigústoi nde rehe'ỹ he'i añetéko pe hína la jahayhúva ndaipóriramo ko ndaigústoi. Ha entonces ohendu ohendúvape g̃uarã entero para todas las abuelas y los abuelos. Ha ambue purahéi ñahendútava ko'ág̃a che yvotymi mombyry, upéva upeichaiténte avei. Mba'e purahéi apoharakuéra ojapo he'i voi jambái, la verso ha la pombéro noimeraẽipe osẽ he'i, ha péa ojapo oñandúvinte, che yvotymi mombyry. Abel Benítez-pe jajeruréta 95.5 rupive. Jaipota, jaipota hína maymáva tapichakuéra ohendu, ohendu ha oguerovy'a ñane rembiapo. Upéva, en el aniversario de la ciudad de Curuguaty, aniversario de la patria, estamos nosotros disfrutando de un programa más, de un programa más de Polka y Chamamé. Ñahendumi? Hilarión Correa. Hilarión Correa. Oimévapa reikove nde che yvoty mombyry Resẽva'ekue che reja reho che motyre'ỹ Oiméva iporevy'a térãpa chéicha avei Nerasẽ rasẽ rei káda ho'a pytũmby Nde réra myamyangekói avesipa rejevy Oiméramo reikove nepensami cherehe Porque ndaipóri avave ndehegui chembyesaráiva Ág̃a peve naimo'ãiva upe che reja hague. Imimbi porã akóinte ohesapepa. Jajesapemi hague ñasẽ jave jaguata. Akóintepa neporã ha rejajái arapýpe. Térã iñañáva poguýpe reguepama raka'e. Oiméramo reikove che renduha eju jevy. Ndaipiru ne pore'ỹ che jukatava avei. Hekovia tojaho'i la alegría mi vida. Ejora prenda querida nendivente aimesemi. Nendivénte aimesemi he'i ko ñande purahéi, upeichaitéko hína. Péako enterove hembiayhúpe he'i voi. Ha ñaime ñane rembiapópe. Ko arakuápe ko el 6 de mayo del 2023. Ñanemandu'áma ñande sykuérare, ñande rukuérare, ñande abuelo pues he'i ára, el día del abuelo. Ha ñande ñande táva omboty peteĩ ro'yve, upévakena ñañangareko. Ñañangarekóva ñande távare. Ha mba'éicha, mba'éicha ñañangarekóta ha ani ñamongy'a. Ani ñamongy'a. Ndéko reñangareko ne kamisa, ne kasõ, nde sapatu. Ha reñangarekóramo nemongy'ái'arã. Ha péicha ndikatúi eho nde reike nde sapatu pyahúre o nde sapatu potĩ reve oike tujúpe. Avei upéicha ndikatúi eho nde mitã'i ndovaléi eho ehuga partido ne kamisa potĩ reve. Ha eipe'a, yma ojepe'a voi la kamisa ha oñemoĩ arco ramo, jajapo la arco, péicha va'ekue. Ha ñañangareko'arã ñande távare, ñande táva Kuruguaty oĩ, ahecha ambue tapichakuéra municipalidad omo ombojeguaka poyvi ñane retã Paraguái poyvípe ha ñande táva Kuruguaty poyvípe oñembojeguaka hína. Entonces upéicha avei ñande enterove ñañopytyvõ. Etopáramo tape peteĩ kuatia, peteĩ hule he'íva lo mitã. Upéva ejagarra, emoĩ ótro hulepe ha eraha emoĩ peteĩ yty ñemombohápe. Ani eheja la yty oñembo pe latíta oĩ ñande rapicha ombyatýva, pero a veces ndo ndohasái upéva, entonces pe latíta lo mitã nde che angirũ, nde emokõva. Anína emombopa rei jaguataháre la latíta cerveza ryrukue. Upéva naiporãi, nde'íri iporã ñande rehe. Ha avei nde, ñañemongetamína péva nde, pe mba'epu mbarete, péva naiporãi avei. Rehendusérõ la mbareténa eho amoite mombyry ndaiporihápe vecino. Pe peteĩ tape mombyry eha emoĩ ejora hese upépe la ne mba'epu, ne camioneta, nde auto pegua. Pero la vecino pa'ũme eiko rekorre remombaypa mitã, remoñarõmba jagua, naiporãi péva che angirũ. Otrova hasývape, oĩ oke ndokéiva porque pévape tyapu hãi hasývape, nde ko hãi hasýne vai Santiago katu hãi hasýne ha umíva ombyaipaite chugui. Naiporãi péva che angirũ, jekalkulamína, ejekalkulamína ág̃a ejera rire, ka'úre ko oiméva nde eimo'ã iporã, naiporãi péva, naiporãite voi avei. Ha ñambopurahéi jahávo iporãvo la ñande purahéi. Che yvotymi mombyry ñahendúkuri ha ndaigústoi nde rehe'ỹ he'i Kemillambái. Peteĩ purahéi yma ymave guare che angirũnguérape g̃uarã, Palomita mensajera, Aníbal Lovera ombopúramo ikatu ñahendu hína. Ehekamína nde péva che angirũ. Palomita mensajera. Ambue músico ymave ymave guare hína ko'ã ñahendukáva ñane jaipota niko jaipota niko mayma tapicha ohasa porã sapy'ami. Ma? Hilarión Correa ñahendumína, Palomita Mensajera ñahendumi. Palomita mensajera, llévale a mi adorada esta carta apasionada que llorando la escribí. Y llorale, palomita, como yo estoy llorando. Pregúntale sollozando si por qué me abandonó, si por qué me abandonó. Vuela, vuela, palomita, que la noche se aproxima. Si te toman el camino, no te deja más volar. Llega y dile, palomita, que por ella estoy muriendo. Sin la luz de aquellos ojos ya no puedo más vivir, ya no puedo más vivir. Se critica por la letra, por los yerros y los borrones. Explícale, palomita, que llorando la escribí. Los borrones son mis llantos que gotea entre las letras, y los yerros son sentidos que por ella ya perdí, que por ella ya perdí. Palomita mensajera, llévale a mi adorada. Palomita mensajera, péa ko purahéi ymave guare ae ñahendu ñaína. Chamame de todos los gustos, ápe oĩ iporã meme voi ha oĩ ko la opurahéiva oĩ oñembopúnteva. Ajéva nde ha'ekuéra Chamame niko oje oje la ijapoharakuéra oje ojapo acordeón púpe, bandoneón ha mbaraka. Arpa ha'ekuéra ndoguerekói, ñande katu jareko arpa, jaguereko mbaraka ha acordeón avei omoirũ lo mitã. Péa ha heta la purahéi ojejapo. Ha ápe ñande vallegua peteĩ ojapo va'ekue peteĩ purahéi ehekami nde Kuruguaty yma guare he'i. Kuruguaty yma guare péango chéve g̃uarã Ka'i Ambrosio García ojapo raka'e. Kuruguaty yma guare. Mandu'ápe arumíta che purahéi mbykymíme, ymave aju ramóme Kuruguaty rekove, mombe'upyrã memete añongatu hesakãme, pe Tupã ipokatúpe ko'ápe omoĩva'ekue. Hetami ahecharamo ka'aguy hovyũ asýva, ha yvytu omokunu'ũva yvoty opaichagua. Yva ju porãita opýva pe hapépe, ahecháva opa che képe ijapytépe koroguata. Upépe jajuhu ysyry satĩ hesakãva. Tangepópe oipykúiva ha hekare apyre'ỹ. Hembe'ýre umi yvoty pytã morotĩ ho'ýva. Hesekuéra ojerokýva parami ha merũ'ỹ. Ko'ẽtĩ otiryvymíva ojevýma angekóipe. Ka'ysa ha kokuerére tata opa korosíre. Rambuti uakuvoe oñombohováiva ka'aguýpe. Ha ichuguikuéra ag̃uietépe ka'aguávei oñe'ẽ. Ko'ẽju hesakãmbávo ayvúpe kuña endúma. Okua'i ka'arakãre hetakuére jakupetĩ. Namombyrýi avei tajyguasu ru'ãitépe. Guyra campana jykére orrepika mbeguemi. Ka'aguýre jaguatárõ katuínte jatopáva. Yvaguy yro'upápe guasu pytã kure'i. Javorái ñekundahárõ sapy'ánte opu'ãva. Hatã opararãva ohokue omborevi. Kangavérõ og̃uahẽrõ itapỹi kuarahy'ãme, hembiayhu iñemoñaréva ikunu'ũva'erã hese. Ojecharamoite ouháre mombyrýgui, avei oñeha'arõgui umi rehe ojere. Atygua ha che roñeñopũrõ techaga'úpe, osako'íma tavaháre ha oipykúi hóga rape. Hi'ahóva tuichaite hembiayhúre oma'ẽrõ, ichupe ombohasávo so'o ka'aguy hairete. Che mayo hi'ag̃uívo imombyrýva oúva, oñoañuã ha oñohetũva, upéramo jahecha. Ogueru jopoieta isymi ha ipehẽnguépe, ha yvu tory vy'ápe funcionhápe ohopa. Ko'ã mba'e porãita ko'ág̃a guarã opáma, apyre'ỹme ohopáma Tupã remimoĩngue. Upehárenteko che ñe'ẽmi chugui ipaháva, tohendúmi ipyahúva Kuruguatýma guare. Ha ñahenduka umi ipyahúvape he'i Kuruguaty ymaguare, yma, ymaguare ambue ha'ete iporãvéva ajépa, ohasa va'ekue iporãve oje'éngo. Ko'ág̃a ko oime ahí oñe, oñemoĩ, oñemoĩ pe ñande plázape, oje oúma oĩma ñande calesita, ñande, ñande mba'éiko héra mitãkuéra oñembosarái hag̃ua, oĩ upépe. O ambue, calesita, tuicha rueda, ere erea, chica y grande he'i yma guarépe hína. Ha te tembi'u ñane mba'ete avei upépe oje oje ojehepyme'ẽ. Jaha'arã, jaha'arã upépe ja ja ave oúma Santiago hãi rasy hína okueráma la hãi. Entonces Ñande maitei chupe, Santiago Martínez ha Mbusu he'i hikuái lo mitã chupe, mba'éicha la péicha ha ehekami ñande peteĩ chamame hérava Margarita Belén. A Margarita Belén es un pueblo que me vio nacer. Upéicha héra peteĩ táva, Margarita Belén. Un pueblo que me vio nacer, con arpegios de querer, he'i. Pueblo que me vio nacer, Con arpegios de querer va este chamamé sentido, y verás que no te olvido, mi Margarita Belén. Héra Margarita Belén. A doña Margarita de González, un saludo cordial. Ha'e oiméramo ojapysaka hína. Ha ñamomaitei ha'e abuela-ma avei. A otra de las abuelas, a doña Angelina González de Ramírez. Despierta mi Angelina. Que mi, mba'éiko héra? Mba'éicha héra ñane músico-kuéra? Los hermanos Acuña. Juan Carlos Oviedo, los hermanos Acuña, péa ko purahéi. Despierta mi Angelina. Péa ñamomaiteívo karai Basilio Ramírez hembireko oiméva ojapysaka ha o o omokõ'i hína ka'arykue, che angirũ iporã ka'arykue, ka'a puroite. Ñamomaitei ika'apoharakuéra Miguel Villalba oĩ amoite Yryvukuái, ha'ekuéra ou omba'apo hikuái táva Kuruguatýpe, táva Cerrito-pe voi katu. Despierta mi Angelina. Despierta mi angelina, fragancia de azucena, lucero ya osema, derecha oyayay. Epu'ãna hechami, ko yvága omimbipáva, ha de mañana encantaba, che jazmín del Paraguay. Despierta mi angelina, aquí en tu ventana, péina guyra campana, ne rokẽme ojeroky. Ha ijykére mainumby, clavelina ijurúpe, purahéi música púpe, nemombáy che Tupãsy. Despierta mi angelina, ya llega el Dios del día, epu'ãna vida mía, reikuaárõ mborayhu. Nde maitégui rohayhu, nderehe mante apensáva, opa che képe rohecháva, porque rohechaga'u. Despierta mi angelina, simpática, sedosa, naepu'ãna niña hermosa, ehendu ko che canción. Ndarekovéi diversión, como un triste prisionero, nderayhupápe ajeperdeo, ndererekóigui compasión. Despierta mi angelina, palomita mensajera, araháta ko nde réra, michõmíme añongatu. Anohẽ hag̃ua hetũ, ndavy'áirõ sapy'ánte, adiós lucero brillante, siempre reina rohayhu. Saludando a la señora Angelina González Ramírez, abuela, y ha'éko ja inieto una partida hína, pero iporã. Entonces, ayer fue recordado el Día Nacional de las Abuelas y los Abuelos. Basilio abuelo nde. Ha doña Seferina Martínez, sí, Martínez, viuda de González, ha doña Visitación Martínez, avei viuda de Torales, akuéra, y más, muchas abuelas más están ahí en la casa. Pero la música que le identifica Nio pueblito de Santa Elena. Ha'ekuérango Santa Elena-gui oupyre ápe ñande táva Kuruguatýpe. Para todas las Santa Eleninas y Santa Elenino oĩva, heta ou ápe ñande táva Kuruguatýpe ha ndaikatuvéi oho allá. Acá hay una llamada de doña Angelina, vamos a atenderle. Okay. Hola, doña Angelina. Hola, hola, la estoy escuchando. Muchas gracias por nuestra música, profesor, por recordar con nosotros. ¿Qué me dice doña Angelina? Hola. Se cortó, che. Sí, espera que voy a... Yo me a verle muy la doña Angelina. Don Basilio Ramírez, mba'éichapa iko'ẽra? Péa ñane angirũ guasu. Ayer fue el día de las abuelas y de los abuelos. Entonces estaba por eso recordándole. Y ahora va la salutación para las abuelas, la, la tatarabuela ya, doña, doña, ¿eh? Ojo, tenés que volver a llamar a Angelina para que podamos escucharla. Este, doña Seferina, digo, motivo estaba, estaba medio, medio descompuesta de salud, pero repone, imagina, se está reponiendo. Y entonces, doña Bici también está por ahí, que vino de Buenos Aires, entonces, un saludo especial a todas las abuelas con este, con este chamamé, de la autoría de Carlos Torales Martínez, pueblito de Santa Elena. Desde lejos te canto. Por su hermosa programación y por. con muy linda música. Sí, le estaba, le estábamos, no sabía qué música, le puse la música Despierta mi ángel, digo, voy después, cuñaguamba, yo, pa. Hola. Está bien, muchas gracias, profesor. Bueno, muchas gracias por el agradecimiento, porque lo hacemos con mucho deseo de que pasen bien en familia. Ahora va el de enero y pueblito de Santa Elena. Desde lejos te canto, pueblito de Santa Elena. Siento inmensa pena, ayesawi mombu. Meitupepo y mechesü, y mis padres tan queridos. Al Supremo yo le pido paeteta calle. Pueblito cordillerano, soy tu hijo adoptivo. Aunque tan lejos yo vivo, coherero jaicue. Ayujubi y pupe, consuelo a mi quebranto. Por eso a ti te canto, Yesimire en el Jahue. Tengo sangre paraguaya, pero yo soy argentino. Por suerte el destino, Santa Elena Pecherera, visitando a mi mamá, me quedé enloquecido. Lamento no haber nacido en esa bella ciudad. Admiro mucho tus campos, tu bosque y tus arroyos. Entre todo el más famoso Itaari Osuru, Jereacuaba, Momburuwi, por sus aguas tan benditas. Atracción de los turistas, el famoso Uaú. Ciudades tan hermosa, a Santa Elena rodea. Chuila y beba, boca del Uaú. Omimi Pamomburui, San José de los Arroyos. Itacurubí precioso, también Caraguatay. Itapapora está llena de mujeres tan bonitas. Entre ellas mi madrecita, Upe Barrio, Boyeguá. Hoy Potanga, Utupá, Oñe cumplí este sueño. En tu divino suelo para siempre taputá. Carlos Torales Martínez, agradecido con el pueblo de su mamá. Mba'éicha oipota el destino para siempre tapyta, he'i opytase ha'e avei porque opytase Santa Elena, Itakuá kora está llena de mujeres tan bonitas, he'i. Entre ellas mi madrecita, upe táva ombojegua, he'i. Qué lindo mensaje, qué linda obra, qué lindo escrito que se llevó a la música con un chamamé, pueblito de Santa Elena. Saludando a todos los santaheleninos, santaheleninas. Entonces estamos en nuestra programación de siempre, de todos los sábados, desde las 9 hasta las 11 de la mañana. El chamamé es patrimonio inmaterial de la humanidad. Porque todo, todo aprecian. Aprecian, lo que más aprecian son los correntinos. Ohayhu añetete la chamamé. Ha este la ohayhu añetetéva ha'ekuéra. Correntinos, chaqueños, formoseños, misioneros, misioneros de la Argentina, ¿verdad? Misiones Argentina. Ha ñande avei, paraguayo y también los brasileños. Tostão, sanfoneiro, ha'ekuéra, sanfona he'i ha'ekuéra la acordeón-pe, pe acordeonista-pe pe Mato Grosso Sur-pegua. Che mandu'áina Basilio oho jepi ojapo tembiapo veve ha oho la upe estanciaháre ha upérugui ojereru la músico la sanfonero. Tostão, Tostão y los sanfoneros. Ñahendumína ápe oĩhína la ajeruréta ndéve a mi Virgen querida ha avei la cautiva peteĩ polka ha a mi Virgen querida João sanfonero ombopu ha ombopu porã voi ave. Ha upéi ombopu chamame kilómetro 11 ombopu ave la umi brasilero. Ha ha'ekuéra oiko jave festival del chamamé hetakuére oho colectivo henyhẽ oho. Oho amo ovy'ávo la festivalhápe. Amo vy'a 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 tuicháva oiko porque upépe ojeho ojevy'ávo. Ndaha'éi makanarã ndaipói peteĩ ipy'aróva, ndaipói apañuãi, mba'e tembi'u ko'ág̃a Abel ho'u peteĩ mbejúicha. Mba'eteko ha upéicha avei amo festival del chamaméme oje'u mbeju, chipa, chorizo, mba'éiko héra pe kure ro'ói, este butifarra, umíva ojejapo, empanada, ha calentito los chipa he'i voi ñane angirũ kuéra correntino. Qué linda fiesta. Hi'ãite arã la jahami peteĩ jey. Ha ohóma va'ekue che angirũnguéra, alguno ohóma va'ekue ha oikuaa hína, omombe'úta ha'ekuéra. Y bueno, estamos así. Ya tomamos yo. Mopúñente. ¿Le tomáis uno? Yo, João Sanfonero. Tostão. To, o Tostão, Tostão ahí. Tostão Sanfonero. Hekami Ah, upe aja nañahendu peteĩ estancia Josefina. Ñahendu, ñamomaiteívo mamá, estancia Vacaquirá, estancia mba'éiko héra mba'éicha héra ñane estancia amoite mombyry voi. Este, este La Fortuna. Upépe ag̃ui ave, ha'ekuéra omba'apo estanciaháre chupekuéra g̃uarã. Hoy me va pa Pendu, estancia Josefina, Juan de Mena, Gotojina, Ñumbyte, Peguajemi que sabe peasacuevo, peicuama tiubecuevo, joriete, bacariacu. Amo me gusta PM, mabaite, para encargado, capataz Ángel Bogado, cariacu, marangatu. Peguajeme, petucu, copeneroga, peguaicha, pembogu, penema calza, taipiro, sagando. Mba'éichapa señora, iporãmínte mi hijo. Ha kapatávio ndaipóri. Ndaipóri oime ko hikuái Maríkape kuri ou hendápe umi musicokuéra, Alfonsino, Jambaikuéra, Juan Carlos Bioy, Ñyrũ Acuñakuéra, Florentino Jiménez, ou Serafín Gullón, aipo Catalino Arguello ha ou avei ku mbaraka'i omoñe'ẽmba voi Juan Cancio Barreto. Oúma oĩko hikuái kuri ogueru heta la vícho, carpincho ogueru jakare, mykurẽ, teju guasu ha oho jey porque Juan Carlos Oviedo ha Jambái ho'uséva ndoguerúi hikuái. Ha mba'éiko la Juan Carlos Oviedo umíva Jambái ndéve ho'uséva? Ha'ekuéra niko ho'use tatu he'i. Añetéko opa ko vícho he'oína. Péro ha'ekuéra ko oime achy'ỹntema ho'u. Que sea opokomi hague hese ko oñekontestáne hikuái. Sígame. Pyharekue ñahendu vichokuéra oñembano, al menos ko kypotano oikóva ko suno. Péipa orope ñahendu carretera. osapukái ñati'ũmi ndokekuaái oraharahápe yvytu. Ápe oho he'ichaha upéicharamo nandu kuahotýre osununu odipara sagua'a. Kapata ijapijoha orrevisa katuete sapy'ánte lo mitã popindápe oikese. Sapy'ánte lo mitã he'i ñatendéke Basilio amu akakyrápe sapy'ánte lo mitã oike ha che képe guare ohenduse don Basilio Ramírez ñahendukamína chupe umi amo ojapysaka hína entonces ñahendukami chupe Kemi Jambay los Alfonsinos Jambay che képe guare he'i sí Jambay ha'e oheja apu jerépe. Ha jaguerovy'a ñaína, ñaime en el mes del aniversario de la independencia del Paraguay. Y, ¿eh? Ange, eh, che képe guare, por lo menos. Ange pyhare rohecha che képe, rejeity che ári ha che mokuruku. Ha che che pojái pe ne rañykãreku yva ajúicha gua'u rosuku. Pe ne akãrague suave asy, pe che atĩkuápe che mopirĩmba. Ha che avy'a che aguarasyry, apáy sapy'a ha po apu'ã. Ajesakyty ama'ẽ ma'ẽ, che keraiete ko aiko roheka. Cuatro cinco veces ahenói nde réra, kora'e che kéra heta avy'a. Ajesakyty ama'ẽ ma'ẽ, che keraiete ko aiko roheka. Cuatro cinco veces ahenói nde réra, kora'e che kéra heta avy'a. Eporandumíke ñande mboýva número de suerte osignifica, eha'ã quinela ỹrõ lotería ha ikatu la grande-re avende po'a. Ha amóntema upéicha. Ndaipóri chéne chéicha ovy'áva ha la ohasáva ange pyhare. Che jukamo'ã che kéra che amande che mba'erãma nde aña rajyre. Plata yvyguy ha la kuña orekóva jeko ijararãmente ojesayka. Oiméramo cierto upe oje'éva pya'éke che ama eju che reka. Entero mba'éko ikatu oiko amombe'umínte che képe guare. Iporãitereínte ko la che sueño ahechava'ekue ange pyhare. Entero mba'éko ikatu oiko amombe'umínte che képe guare. Iporãitereínte ko la che sueño ahechava'ekue ange pyhare. Reínte ko la che sueño la hablando de che sueño che asoña kuri Río Paraná jerére aikórõ guare. Hypátantema voi, hypa voi katu. Oĩ aha che canoa-pe opa oréve la y Banco-ntema oĩ ha míaiko mba'énte ha ahuga lotería. Pira, pira róga niko la ha ñaime ñane ñamomaiteívo ñane angirũkuéra karai Miguel Villalba ha'éko ha'e o omba'apo hína ka'a apópe ha'e ou amo Yrybukuáio lado ha ohókuri ita'ýra kuehe omboty peteĩ ro'yve oho. Ohasávo hendivekuéra. Ha mba'eguasúpe jajoguerohorývo. Ha'e oguerohory ita'ýra, ita'ýra oiméne oguerohory avei ijupe. Entonces, este, ñahendukamína chupe mba'éiko héra Tarefero de mi región. Ñande orgulloso arã karai Miguel Villalba ha iñangirũnguéra ndive. Ha'ekuéra omba'apo rehe gueteri ka'a ñembojýpe, ka'a apópe, ymaguaréicha. Entonces, péa ikatu hag̃uáicha nde ha che jaguereko este ka'a porã jakai'u hag̃ua, jakosilla hag̃ua, jaterere hag̃ua. Upéva ñamomba'eguasu va'erã. Ñahendumi. Yo sé que a veces quisieras revelarte a ese destino que te aporrea de lo lindo sin ofrecerte una tregua. Pero ahí estás en mi tierra como algo más del paisaje. Se te ve por todas partes como el Caraguatá y la Aruera. Empezó la zafra y la madrugada te ha de encontrar allá en el yerbal, ponderando el filo de tu machete en un zapucay, lindo de más. La esperanza verde que la tijera pone a tus pies es reflejo fiel de la tierra roja, fecunda y hermosa que te vio nacer, empapado de sudor o tiritando de frío, cargas el baita raído del sino que Dios te dio. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Terminó la zafra y nada ha cambiado, seguís igual. Con tu cara ya reviro y cocido hasta la carpida de un mandiocal o algún maizal. Con cambito seco prendes de nuevo otra ilusión en algún galpón. Y su llama ardiente será confidente de tu corazón. Qué fácil te acomodas con lonadas y pellones en el galpón de los peones o al calor del barbacoa. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Tareferos de mis pagos, upéva tareferos son los que trabajan, omba'apóva ka'áre, oka'atĩva, ombojýva, ojapóva la mborovire. Ha upe rire mborovire oiko riréngo ja oikóma upéi ja oñemongu'íntema ha ja og̃uahẽma ñande ja mba'yrúpema jatere hag̃ua. Péro upe mboyvéngo ojekytĩ'arã, ojekytĩ'arã, ojegueroja'arã, ojehakasa'i'o'arã, ojehovereva'erã ha oñembojy'arã. Ellos son los tareferos. Entonces a don Miguel Villalba, a todos los, a todo el equipo, peteĩ maitei, peteĩ ha peteĩ mba'eguasu, peteĩ jeguerohory porque realmente ikatupyry hikuái. Entonces péicha ñaime ñande ha ko itiempo he'ía ku upéingo oĩ tarefero entonces ka'áre omba'apóva ha cosechero mandyju omono'õva cosechero. Avei ojecosecha avei este káva, káva, káva eíra oñenohẽ chugui upéva cosecha, cosecha de miel. Ha estanciero, eh. Upéva septiembre-pe ave. Ko'ág̃a ja ohasáma la itiempo he'i. Septiembre ha diciembre ha marzo-pe último. Ko'ág̃a ndaha'éi tiempo he'íva ko jambai. Entonces ko'ág̃a la ka'a tiempo hína. Ka'a ña ja ñamba'apo va'erã ka'áre. Entonces péa la ojejapóva hína. Estanciero, estanciero kuéra upéva katu tiempo upéva cualquier momento nte oñemba'apo estanciero omba'apo animal estanciaháre. Ha este avei este mba'éiko héra pe mandi'o ojehapopĩ ha oñemongu'i upévango tarea, ore ore vállepe tarea, ojetarea, oñemongu'i ha oñeñohẽ chugui la iñaramirõ. Ha upéva ja'u hag̃ua chugui mbeju ha ja'u hag̃ua chipa ha ere ere. Umíva umi tembiapo ojejapopapyre ñande táva ha ñane retã Paraguáipe. Nde topái la ñane músico este mba'éiko héra? Tostão. Y bueno, ha jahendúna este héra La Cautiva peteĩ polka hína, La Cautiva. Ñahendu oiméarã ko péa ombopu hína este Mino Gómez, Mino Gómez, Gómez Moraes, ñahendumína. Sí. Peteĩ guyra oñemíva, che amohéra la cautiva, oikóre ñapytĩmby. Che py'áre ojatapy, akãnunduicha ñarõva, mborayhu ichupe rekóva, aréma iñongatupy. Che rendúna la cautiva, che renóitaha nde ypýpe. Ani upe ka'aguýpe nañoreiko resufri. Chéko ikatúnte avei roipe'a mba'embyasýgui. Ajorávo nde kupýgui oikóva nde ñapytĩ. Nderehénte, nderehénte ake hapygue ha'éva. Oiméne puku oikovéva che korasõ jarami. Ndénte neañagui rei reikóne jaula ruguápe. Neresẽgui che rendápe nde járagui roñomi. Ne rendaguã rekopáma javeve katu guyráicha. Jahupyty noimeháicha che rekoha mombyry. Anínteke remyasy nde rapykuéra opytáva. Ndénteko che ánga jára reikóva iñapytĩmby. Ha kuña ipy'a hatãva mborayhu oikuaase'ỹva, che korasõ oñotỹva kyseichagua mborayhu, oiko hag̃ua che kutu manterei kaikupápe, ou rangue che rendápe. Ha ipepópe che peju. Iporãite mba'epu ajéva La Cautiva, ñamoĩna hendive el Himno Nacional de Corrientes, Kilómetro 11, péva ñahendukami che ã Los Mailín, Los Mailín upéva ogueropurahéi porã, ombopu porã. Los Mailín, jaguereko hína ápe ihentekuéra he'i che angirũ, ihentekuéra oĩ ápe táva Kuruguatýpe, Mailín kuéra ijapellídova. Entonces, Los Mailín de Corrientes, kilómetro 11. Mbeguénteke, mbeguénteke Pascual, omboty iro'yvékuri karai Gallego ha che angirũ. Nde rendápe aju jevy de nuevo a implorar tu amor Solo hay tristeza y dolor al hallarme mombyry La culpa mante areko de los tiempos que he sufrido Por eso que ahora he venido a kangyete aiko Aníke nde resarái que un día este cantor Te ha dicho llena de amor nde rehe ndavy'ái Che ndaikuaái angaite si existe en tu pensamiento Aquel puro sentimiento rerekova'ekue che rehe. Ani nde pochy, anga chendivéi, desengañoite mante areko, achakatavy anga aikuaha nde rehe kuña che péicha aiko. Un saludo muy especial a todos mis coterráneos, amo che valleguakuérape g̃uarã hína péva. Entonces, estamos disfrutando de una programación de polka y chamamé. Y ndajaikuaái mávapa la iporãvéva, ñande chéve g̃uarã iporã la chamamé, pero iporãiteve la polka. La polka paraguaya neko'ẽ ningo mba'éiko héra Cañita paraguaya neko'ẽ ningo ndehe apoi ha ha'u jey gueteri purahéi ñandu'i ha. Apoi ha ha'u jey, upévango aníkena jajedeja la caña je'u ja. Péa ojeure voi ñandéve. Ha la doctor oprohibía la caña pono ja'u, upéva ndaha'éi doctor he'i voi. Ñahendu'i retopa chupe. A la pinta chami ore'u jey piko ha'e la caña cha. Mba'e ajapóta la apoi hague, eikuaa la ha'u jey hague ndeikuaái. Doctor-pe akokuehe ahami ajechauka. Dos horas inspeccionar ha osẽma chéve he'i. Pe cañagui epoi osino ko remanóta. Nde hígado osoróta re'únterõ gueteri. Manógui ku che rariha jumi ajejoko. Ovy'a che rembireko, che suéra ha che reindy. Opa aña omyataindy, ponove ha upe caña. La che vicio ha la che maña ojei hag̃ua hasy. La che maña ndojeimo'ã jevy. Gaspar González ha Ricardo Alderete ako kuehe che gueraha doctor. Mba'éiko he'ite ha heta oñemoñe'ẽ che hesa. Upe karai doctor amalicia ijapu. Nda'uvéi guive añandu che rete puntadapa. Che nervio más ataka, por fin va soy beba. Pyhare roko'a'éva, nacheko'ẽmo'ãiha. Tengue, tengue, pe'asẽ, médico ipe'aha. Enseguida se pulsea ha orronca kakuaite. De golpe nimbora'e, repoi caña je'úgui. Doctor ñe'ẽrehendúgui haimete reikopa hese. Mba'éiko he'i nde la médico'i? Ha ha'éko oipota pokamimínte ha'úgui. Ha upévare aha che sábado ha domingokuénte ha'u ha upéi lunes ae ha'u jey. Entonces ko vyroiete jey la deporte, che hermano. Había sido la caña iñalimentove la kambýa. Mba'ére? Ha la kambýko heta re'u ha la nembohovapytã hag̃ua. Ha la caña katu un trago re'u g̃uarã nenambirapo entero omapytãmba. Una copita mimi reseguíta jepi re'u. Ani ne caña ryru iseca oñarrumbra. De que upéi rejehecha che ñe'ẽ nerehendúirõ. Ha'eháicha ndere'úirõ ne kajorã eprepara. Médico iñe'ẽngue ajumi abalanza. Un litro amboy'upa oikuaávante toiko. Amanórõ tamano che ág̃a toho jasýpe. Si total ko arapýpe. Mba'e. Fundido ma che aiko. Ha péicha oĩko jehu, japoi ha ja'u jey pearã ndovaléi. Péva ñane mba'e avei la cultura paraguaya ndovaléinte la rei'u rasa he'i lo mitã ani una copita mimi enseguida jepi ani ne caña ryru iseco ha oñarrumbra he'i. Ojambáiko ohasa voi ha'e ho'u Ho'u voi toda la semana, sábado, domingo, upéi lunes jey ho'u jey he'i. Igueta ndaikakule. Bueno, jajedejámana ñande don Abel, ja og̃uahẽma la ñande aravo. Ja hetáma ñahenduka la purahéi, hetáma ñañe'ẽ, oiméramo ñanerendu ha iporãramo la ja'éva ko oiméva ñande oagradeséta ñandéve, ñande ome'ẽta ñandéve ijaguyje. Péro ñande ñame'ẽta aguyje chupekuéra ha'ekuéra ohendu haguére. Ha che kuruguaty ha'e ñamoĩ'arã che kuruguaty ñande upéva ñande akãhoja avei. Puhoe hérava puhoe mba'éiko héra Porfirio Arrieta Olmedo ha'ekuéra omboty va'ekue che kuruguaty. Ha jarohótama ore jandaipoevéva motivo hasta el sábado, hasta el sábado los amigos. Che kuruguaty opytáta ore rendogue. Rohechaga'úgui che kuruguaty nde rehechahõva, ijohápe kóva kunu'ũraity roheja guive. Ko che rekove la nde rehe'ỹ ñeimo'ã ikangýva, márõ ikatu'ỹva ni che ñemíme ohupytyve. Che mandu'aite yma che mitãme che pyrũ haguére, ka'aguy yvate umi aheka eirasaite. Ahami aike umi naranjaty iñypytũháre, ondita che kuáre che ñuhã recha asaje pyte. Remarikóva jeka'aty anga tesaraipe Pévare ty'ãime aipo'o yvoty ndéve amyapesã Rasave aipota oikomi nde réra okára potýpe Ani ka'aguýpe tesarái pohéi ne año repyta Aipotáinte che mbyasy rupa iñe'ẽmeg̃uáme Aiko reiko'o ñe'ẽ yvoty che puraheirã Tupã ndeipota omyanyhẽte arandu che akãme Ha enterovete ko che maitei ame'ẽ hag̃ua.